Ka lung a awi. Tuihsun ah kan phu lo in kan Pathian ih ṭhatnak zartab in le kan Pathian hmin hmai ṭha tab in hitivek sunloihnak sunglawi kan tuahmi hi Pathian kaihhruainak le thluasuahnak sunglawi thawn hmun dang tlang dang ih sung le khat khuapi te kan zate aipuang tein in kaihruaitu kan Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Tuihsun caan ah ka ruah ban lo in ka tu le ka phai pawl in Hramneiluai le Mangthan Ṭhio hmangin hitivek sunloihnak an timtuahmi tla hi hmang dingah sing le tluang ih a rami Kawlrawn lam in siseh, Falam lam in siseh, hmun dang ram dang in siseh, rallang cerhmun lam le sung le khat le khuapi te nan zate parah hin lungawinak tumpi kan nei ti kha hmasa ka run rel duh. A hleice in tuiṭum ah himi sunloihnak puai dingah in tawlrelsak ih in khua ih ziangtinkim la in relsaktu Nu Bawi hnen tla tampi lungawinak kan nei zi. A tawlrel le a khuakhan le lawng si loin amah a tak pumpi rori tla kan hnenah thleng in le hiti tlukin in hung kaihruai ummi ah lungawinak tumpi kan nei ti ka run rel duh. A pahnihnak ah Sathang Hre Dun hin Pathian ih thluasuah a pek hla thiamnak hi kan hrangah hitivekin a thiamnak sup lo te le ren lo te le sunglawi zetin hlamuai phuai in a ummi parah le amah rori in zantin it lo sing loin hla in zirhmi par kharah lungawi thu kan sim ih cuih tlunah khuapi te naukai awk thawn i hmuh khop lo hlei in zantin ṭim le zan ah hla zir in an um le acting zir in an um ciamco mi tla hi lungawi ka ti tuk ti kha ka run rel duh. Cuih hlei ah khuapi te le kohhran ih duhdawt zawnruahnak kan tong ih hitivekin kannih sunloihnak ah biakinnpi tla on in kan um ih cuih tlunah ziangtinkim tha le zaang in siseh, tikcu le caan in siseh, neih le siah in siseh, khuapi te le kohhran in kan par in nan cemheumi le nan tuahṭuanmi ka hmuh tik khalah tampi lungawinak ka nei. Tuihsun ah sunloihnak puai ah sing le tluang ihsin lamhlapi in hmelhmuah dah lo tla ra kan si. Cuih tlunah tu le fa tete tla hin ka rak tonhmimi le ka sinak tla hi thei lo ding an si. Curuangah tuihsun caan ah hin kan lakah ka thuanthu le ka tonhmuhmi pawl hmuahhmuah hi run rel le run phuan ka tum. Hitivek lungawi thusim ti tikah hin kapkhat lamah a rak pom hna, a rak ruat hna le a rak ngai hna thiam lo tui pawl hrangah cun mah le mah parawknak, mah le mah tluangkhawn, mah le mah orhlawn dinhmun ih rak dinter hi a olte. Asinain tuihsun caan ih sunloihtu kan zate kan theih tlang ding ka duhmi ah kan Pathian ih kan phu lo na cing ih in thluasuah zia, mal in sawm zia, in kaihhruai zia, in duhdawt zia kha kan theih tlang ke duh. A mai lamah thazaang laknak ah hmang ti kha sawm duhnak sawn lamin in rak theih hram dingah ka run dil. Ka thuanthu tawite ka run lo sim ke. Kei hi Zahau hrin a san 11nak ka pa Nawl Hmung in ka u Mang Hre thawn kanmah unau hnihte lawng farnu khal nei loin thuro ti bang ih in hrinmi unau hnihte kan si. Cuticun kum 1938 September thla nikhat zingah Laizo Zalai khua ah ka rak suak. Ka nu hi Hmunpi, tu Laizo Hmunpi kan timi Khuabawite hrin Hlawnceu miphun a si, kei hi Hlawnceu tupa ka si ti kha ka run rel duh. Cuticun ka nu cu a sen lai ah a pa in a rak thihsan i a nu i fakin a si, a nu in Zalai khua pasal a neihpi. Cuihsin Zalai khua a rak ṭhang lian i kei hi Zalai khua i ka rak suahnak a si. Cuihsin ka nu le ka pa cu Zalai ah kum 3 lai an um hnuah keimah i sen lai te thla 3 hrawng ka ti ah hi kan khua Tlauhmun ah kan hung kir i Tlauhmun ah kan hung um. Kum 1947 kum Japan ral reh ve tein hi Tlauhmun tlawng Phunli tlawng ah Lai tlawng ah tlawng ka kai i cuihsin Falam ah 1952 kum in Falam ah ṭhetdan tlawng ah tlawng ka kai i phun riat tiang tlawng ka kai hnuah 1957 June thla in Laizo ah tlawng saza ṭuan ka thok. Tlawng saza kum 30 le kum 6 ka ṭuan hnuah pinsin hi ka cu lo nain lak ka khawh lo a si vekin pinsin ka la i Ngalti khua ihsin pinsin ka la i pinsin ka lak ṭheh in Aikawn ah pumpi cawmnak hawl in ṭil le va zuai in kumpi kum 7 lai ka um hnuah khua ka rung ṭung. Tlawng saza ka ṭuan lai ah hminṭhatnak laksawng timi capi le tui hi ka ṭaang i ka benmi medal pahnih hi laksawng ka rak ngah dah. Kei hi ka lo sim vekin farah unau nei lo kan si vekin ka nu le ka pa in in duhsak tuk i tlawng ka kai lai ah nupi in rak ṭhit i Pu Tluang Hnin i fanu Phunthang miphun, Sunthang miphun Nanpi Rallian Cing thawn 1954 April thla kan rak nei aw. Fapa pakua, fanu pali kan neih hnuah leipar vanduainak in 1990 kum June thla ni 18 ah siang lo cingin kan rak ṭian dah. Cuihsin Pathian remruahnak ah tui Nanpi Zaneikil hi kanmah Zahau miphun thawn Pathian in in rinkom khawm i tuisun ni tiang duhdaw tein leipar caan kan hmang. Ka ton hmuhmi pawl kan mi san lai ahcun zu in conlam ṭhat lai rak si. Lam lamah siahra ka that i fangza ka ai i cal ka hau i sakkah lam le sai lamah sia sekua sainak ah ka hau i conlam zu ah siseh, sa zu ah siseh, sasem ah siseh, zu thaw hmuahhmuah rak intu, sasem bik rak cotu sai lam tlak cun ka tlun lamah hin zohman an rak um lo. Cuticun leipar caan rak hmangtu ka si. Pathian i thluasuah i rak pekmi ka sakahmi pawl ka run rel ke. Savom 12 ka kap, ngal 37, zatum 26, zukneng pakua, cinghnia paruk, cavang panga, sakhi 304, sahriva kan timi zaang nei lo hi 150 lai kap i a zaten sa 500 leng lo kap ka rak si. Hiti vekin ka leipar caan rak hman lai ah hin amah Pathian ka rak thei lo, ka rak zum lo nain Pathian i duhdawtmi, Pathian i mi theih fa ka rak, i rak thluasuah i leipar caan laidan ka um lai khalah nuam zet ih rak hmangtu ka si. Cuihsin kum 1974 December thla ni 14 zan in tui kan siangbawi Reverend Doctor Hre Kio te hi kan khua an um lai a si. Doctor Hre Kio ih ho in kohhran upa thawn zanriah ei khawmnak nei in December ni 14 zan 1974 zan ah Pathian hnenah thlacamnak in ka hmin khum a si. Pathian ka awi le vete in Pathian ih duhdawtmi fa a si ti ka theihfiang awknak cu sup awknak thil ṭha lo timi hi ka thinlung sungah a rung suak ih zu ka in le ka nun duhdah hi kan Pathian duh lo zawng a si timi kha pom hna thiam in ka talent ah Pathian in sup awknak i rin pek ih zu tla rak inmi ka si nain zu in nawn lo in cutin ka rung suak thei. Cuticun Pathian in i rin hmang ih 1976 kum January thla ihsi thok ihsin kohhran upa hril ah hi Tlauhmun Baptist Sasi ah kohhran hruaitu Sasi chairman ah Pathian in ṭuanvo i pek ih 1991 July thla tiang khualai ka hlum sung hmuahhmuah kha tling lo le tlak lo cing ih le ka phu lo cingin kohhran hruaitu ka rak si. Cuihsin ka rel zo vekin Ngalti ah ka feh ih Ngalti sin pinsin ka la ta. Cuti vekin Kalay parah hin Pathian ih duhdawtnak rak cotu ka si. Kapkhat lamah Kalay par ton hmuhmi ah hin kei vek ih mi vanduai, kei vek ih mi vansia, kei vek minung hi an um kei maw timi hi ka ruat ṭheu ih ka thinbangnak bik le ka thinnatnak bik a si. Ziang ruangah ti a si le, 1978 ah ka fapa kum 12 ti Hrang Tin Ṭhio in leipar caan i cimsan. 1990 kum ah ka duhdawtmi ṭhen lai ka sian lo ka nupi in leipar caan i cimsan i kan ṭhen aw le, cu lawng hman si hrih loin kan nauta bik in tantami Bawite kan ti, Bawite Thang in 1995 kum ah in cimsan leh lala. 2005 kum ah Lalte Hrang U Lal in i cimsan leh ih, kum khat sung ti ding, kum khat hman rei hlanah nan theih cio vekin ka fapa Thawngte in i cimsan leh lala. Ka ton hmuhmi hi tuihsun ram in nan zaten nan theih ciami le nan hmuhmi a si. Leitlun tisa ih tuar ding ci a si lo. Kei vek ih vanduai le kei vek ih malma khen har ding tiin ka ruat ṭheu. Asinain Baibal ka siar tikah Saam nambat 23 ah khan a fate pakhat ihsin rak zoh hnik uh. Bawipa cu i khaaltu a si. Sammi zianghman ka nei lo. Himno lakah i bawhter, a thiangmi tiva kam ah i hruai, ka thazaang a tlungter sal ih i tiamkam cia vekin lamzin dingah i hruai. A thimmi thihnak sung horkuam zawh hman ning maw Bawipa, ka ṭih lo ding. Ziangahtile nang ka hnenah na um. Na kianghrol le na talhtum in ka hna i ngamter. Ka ral pawl hmuh nganah ka cabuai ah rawl i hun. Ka lu ah hriak i culh ih ka khuathai liam thluahthlo. Ka nun sung hmuahhmuah ah ṭhatnak le duhdawtnak in pelh loin i thlun ding ih Bawipa inn ah a kumkhua in ka um ding timi Baibal Cathiang ka siar tikah ka hna a ngam. A thimmi thihnak horkuam sung ka zawh lai khalah Pathian in umpi hnangamnak in i kaihruai ih tui caan ah ka fale tangsun, ka fale umsun in tunah ka fale hmangin hitivek sunlawinak puai tla ka run hman hi sunglawi ka ti tuk. Pathian a hmin thangṭhat um ko seh. Cuticun i lamzin dingah i hruai i ka nun sung le ka dam sung hmuahhmuah duhdawtnak le ṭhatnak in i thlun ding i Pathian inn ah a kumkhua ka um ding ti ka theih ruangah hin lungawi lo thei ka si lo. Cuih tlunah Saam 128 ah hitin a um le, Bawipa a ṭihzahtu pawl cu mi lungawi an si. A thupek pek i a thluntu pawl cu mi lungawi le mi neinung an si ding. An ṭuanman thlairah khopkham in an ei ding. A nupi cu a innsungkhar ah a ra zenmi sabit ṭhi vek a si ding i, a cabuai kiang i a fale pawl tla cu olif kung note vek an si ding a si. Bawipa duhzawng a nungtu pawl cu cutivek thluasuah an co ding. Bawipa in Zion ihsin lo thluasuah hram seh. Jerusalem i neih nunnak cu hmu hram aw. Na fa i fate hmutu si hram aw. Baibal Cathiang a ngan a um. Ka phu lo na cingin kan Pathian in tu le fa hmutu dingah te le fa i duhdawt le upat i sunloihnak pek dingah i thluasuah zo ti ka hmuh ruang khalah lungawinak tumpi ka nei. Tunah kan Baibal Cathiang hi fa i fate hmutu si hram aw a ti vekin ka kum hi kum 70 ka naih cuahco i tu unau hi 33 ka nei, tusin unau nga ka nei. Ka tu le lawnglawng ah an zate 38 hmel ka hmu. Cuticun tui caan ah ka rel zo vekin Pathian in ziangtinkim ka fale tangsun te hnangamnak in pek le hitivek i nun lungawinak le nun hnangamnak i in kaihhruaimi thawn ka ruah rero tikah hin Pathian i duhdawtnak, Pathian i zawnruahnak le Pathian i fahniang ka si ti hi ka thei fiang aw i, Pathian i mittheih ka si ti hi ka thei aw i, Pathian i ṭhatnak keptu ka si ti ka theih ruangah lungawinak tumpi ka nei. An hlat zia le kan Pathian ṭihzah i sunlawi zia hi tuini le tui caan fale le tu le pawl i sunlawinak in puai in tuahsaknak caan ah hin tuizan in tuisun in ra sunlawitu kan zate le tu le fa kan zaten kan Pathian i ṭhat zia hi kan tep tlang ke zu. Kan Pathian i fa theih si hi i manhlat zia hi kan thei tlang ke zu. Ka Baibal bung cang le ka Baibal siar ka duh bikmi hi Saam nambat 1-nak kha a si. Saam nambat 1-nak ah miṭhalo pawl ruahnak a sang lo i misual pawl lak i tel lotu le Pathian hmuhsuamtu lak i a tel lotu pawl cu mi thluasuak an si. Bawipa i daan thlun cu an lungawinak a si. Cui daan cu a sun a zan an ruat. Amah cu tiva kam i a khomi thingkung, a tikcu i rah hmante rah i a hnah tla vuai dah lomi vek si. A ṭuanmi kipah hlawhtling miṭhalo pawl cu cuvek an si lo. Miṭhalo pawl cu thli a sem lomi fang hi vek an si. Miṭhalo pawl cu miding lak pawl ah an tel thei lo. Miding pawl i fehnak lamcin cu Pathian in a kilveng ringring. Miṭhalo pawl cu siatṭalnak zin an zawh, tiah kan Cathiang sungah ngan in a um. Hemi Baibal bung cang hi tuisun caan ah tui kan sunloihnak puai hi kan sungza in in ra sunloihtu kan za. In kawh khi kan Pathian ih in kawhnak aw si hram aw sehla, kan Pathian nih in hruainak hlamzinpi si hram aw sehla, ti hi ka thlacamnak aw bik a si. Hi Baibal bung sang vekin Pathian hmuhsuamtu lak ih a tel lotu kan si hram kei uh. Pathian ih duhzawng thluntu, Pathian ih daan cu kan nitin nun ah kan lungawinak si hram aw sehla, Pathian ih daan thlun cu kan nitin nun ah kan ṭuanvo tum bik si hram aw sehla, tui kan Baibal bung sang sirhsanmi ah kan leipar nundamnak kum cu kum 70 lawng a si. Asinain midamcak pawl cu kum 80 khal a si thei ti ngan a si vekin, kei hi tunah kum 70 ka ti, Pathian in damcaknak i pek vekin kum 80 nun cu ka tum ṭengṭeng ih ka tu le ka fai pawl khal in in cinkin ding le in theih ding hi Pathian in i thluasuah ko ding ti duhnak ka nei. Cusi ruangah tui caan ih ka Baibal Cathiang ka run lo cah ta vekin kan nun ram ah tuisun caan ah ka tu le ka fai pawl hi Baibal bung sang hi kan nitin nun ih kan nun cihmi si hram aw sehla, hi Baibal bung sang hi kan thinlung ah thlaici nung bangin ka Pathian in tuhmi si hram aw sehla, kan sungza in tuisi thawk ihsin Pathian ih ṭhatzia ka teh vekin Pathian ih ṭhatzia teptu sungkua le Pathian mi theih sungkua le Pathian lam ih nitin nun ih lungawi thusim theitu sungkua si dingah tui caan ih kan sunloih puai le tuisun caan ih ka lo simmi pawl hmuahhmuah hi kan Pathian in kan zate parah thluasuahnak in peksak hram seh, ka lung a awi.